Yazini ukuba uYehova nguThixo yena. Wasenza yena asisithi. Singabantu bakhe nezimvu ezaluswa nguye. Zihlobo nani zalamane zomzi wakokwethu, ndivumeleni ngale ntsasa ndinothulele imbali ngobomi bukatata uThembekile Sigqakaza Nkampayiya. Le mbali icwangciswe likhaya yaze yatshicilelwa ngovelwano olunzulu ngumzi wabangcwabi uKamva Lethu Funerals. Umntu waba ngumphefumlo ophilileyo. Utata uThembekile Sigqakaza Nkampayiya wazalwa ngomhla wokuqala ngoJanuwari ngo-1955 ezalelwa kwilali yaseMantusini kwidolophu yaseLusikisiki. Ezalwa ngutamkhulu uVumazonke kunye nomakhulu uMamfanelweni Kampayiya abangasekhoyo. Sazise kanye ukuyibala imihla yethu. Amabanga akhe aphantsi uwenze eMathane Junior Secondary School, le seyibizwa ngeSenior Primary School kweli xesha. Ngenxa yeemeko zelo xesha uye waphuma wayoxelenga kwelaseRhawutini iminyaka. Olu fafa lomfana wakwaNtusi kaMbangweni waphandlwa yintyatyambo kwigadi yakwaDlamini kooZizi kaJama kaSijadu, baze balizwa ngabantwana abane, iintyantyambo zodwa, kwaze kwaphila ababini kubo. Ukuphumla bakuphiwe, bayohlala bonwabile, iinyembezi zisuliwe, zonke iintlungu ziphelile. Le ndedeba yakwaNtusi iphumle ngomhla we-26 kaJuni ngonyaka ka-2024 emva kwengulo ende. Ushiya ngasemva indlovukazi yakhe uMazizi, iintyantyambo zakhe ezimbini, oodadewabo ababini, abafowabo ababini kunye nabazukulwane bakhe abane. Ndinga ndingema nabo abo bantu abangcwele, ndidumise iNkosi yabo eyomvana ibafele. Gavu kaMbangweni, kaKhasa, Tusi yenkomo, phumla ngoxolo, umzamo omhle uwuzamile, kanti nogqatso ulufezile, sohlala sikukhumbula.